Remedios caseros para el dolor de garganta y la tos. Si buscas remedios caseros para el dolor de garganta y la tos, es importante que tengas en cuenta ciertas consideraciones previas. Quédate aquí, te las comentaré. También unos remedios caseros para el dolor de garganta. Menta. La menta es un excelente analgésico, antiséptico y antiinflamatorio natural. Esta puede ayudar a reducir la inflamación y calmar el dolor que ocasiona la irritación del tracto faríngeo. La manera más común de consumirla es en infusiones de té, que puedes endulzar con miel o azúcar, pero poca. Los expertos recomiendan que endulces la infusión con miel de abejas para mejorar los efectos. La dosis diaria es de 2 a 4 tazas por día, preferiblemente en las mañanas o antes de acostarte. Limón. El limón es uno de los más poderosos aliados de la garganta, gracias a sus propiedades antiinflamatorias, antivíricas y antibacterianas. Este cítrico es rico en vitamina C, la cual es un poderoso antioxidante y antiséptico, el cual es el más efectivo para combatir la gripe, una de las principales causas de dolor de garganta. El limón puede consumirse de muchas formas para combatir el dolor de garganta. Puedes consumirlo puro, o bien en una infusión que puedes acompañar con algunas hierbas como la menta y endulzarlo con miel, lo cual no solo le dará un sabor más agradable, sino le conferirá las propiedades curativas de sus acompañantes. Miel. La miel es reconocida como una fuente natural de antioxidantes, vitaminas de todo tipo, A, C, D y el complejo B, minerales, y por sus poderosas características antibacterianas. Consumir miel de abejas te ayudará a reducir la inflamación y el dolor de faringe, sin contar que es excelente para destruir cualquier agente patógeno que se aloje en tu organismo. Para consumir miel, puedes hacerlo en compañía de algunas hierbas o frutas, como la menta y el limón en infusiones antes de acostarte a dormir. También puedes consumir 2 cucharadas puras al día. Jengibre. El jengibre es un poderoso antiinflamatorio que puede conseguirse en muchas presentaciones y en prácticamente cualquier lugar se encuentra disponible para la venta. Consumir una infusión de raíz de jengibre durante 2 veces al día por una semana beneficiará enormemente la inflamación de la faringe. Otras presentaciones de jengibre son el spray, que puedes conseguirlo en farmacias o tiendas naturistas, y los caramelos, que puedes conseguirlo en cualquier tienda naturista o abasto. Su sabor es agradable, ya que es levemente picante, pero dulce. Puedes acompañar la infusión con miel para mejorar sus efectos y verás cómo te curarás fácil y rápido del dolor de garganta.